Ya os contamos ayer que aunque Junts pel Sí da el pacto con la agrupación anticapitalista como roto, la diputada de la CUP, Eulàlia Reguant, defendía que solo había mutado. Avui no es trenca cap acord polític. Avui un acord polític muta. Unas palabras a las que contestaba hoy el presidente de la Generalitat en una entrevista en Catalunya Ràdio. Si hagués descobert que l'acord havia de mutar, o m'haguessin advertit a l'inici, bé, aquí tens un acord, però en pot ser un altre, home, jo, francament, jo no m'hi hauria ficat. Si finalmente es cierto que el acuerdo solo ha mutado, eso significará que el proceso ya no lo van a llevar a cabo Junts pel Sí y la CUP, sino los Procexmen. Los mutantes más poderosos del soberanismo catalán, liderados por Carles Puigdemont, que tiene garras de adamantium, que lo mismo sirve para intentar romper con España que para cortar fuego. Hoy en declaraciones a RAC1, la diputada de la CUP, Anna Gabriel, ha asegurado que la formación anticapitalista apoyará la moción de confianza si esta se fundamenta en una hoja de ruta clara hacia la independencia en la que está incluido un referéndum unilateral. Treballarem de forma incansable, si cal, per arribar a una qüestió de confiança que s'articuli i es fonamenti amb un full de ruta cap a la independència i en aquest sentit, evidentment, pren força, no? Pren rellevància, aflora aquesta possibilitat del referèndum unilateral. ¿Referéndum unilateral? Lo veo un poco difícil, pero si lo consiguen tengo la canción perfecta para que la CUP lo celebre. Vamos a verlo. 1, 2, 3. Achilicup, acup, acup, achilicup, acup, acup. Achili, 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 chili. Achili, achili, chili. Achili, chili, chili. Acup, acup, achili. Vamos a quitarlo ya. Sandra Sabatés, ¿cómo se nota que eres catalana? Es escuchar una rumba y pierdes los papeles, te lo digo en serio.